Tahukah kamu tentang coelacan, ikan purba yang dianggap punah selama 66 juta tahun? Pada tahun 1938, ikan ini mengejutkan dunia ketika ditemukan hidup di perairan Afrika Selatan. Coelacan memiliki sirip berbentuk lobus yang unik, mirip dengan kaki primitif, dan tubuh kuat yang memungkinkannya hidup di kedalaman 150 hingga 700 meter. Dijuluki fosil hidup, ikan ini telah ada sejak 400 juta tahun lalu, bahkan sebelum zaman dinosaurus. Coelacan adalah bukti nyata bahwa alam masih menyimpan banyak misteri yang menakjubkan.